Päivän 1, 2, 3. Olen jälle tagasi. Nii. Tuleb see üks plokk kõrgemaks teha. Jälle puit otsas. Nii tüütu on puitu kõrgemas käia. Ma arvan, et 64 peaks piisama. Nüüd on meil jälle hääl maas ja... Vahvasti kasvanud see siin. Nii. Ma natuke ikka võiksin. Nii. Oho. Tore. Kui pole esimest episoodi või näinud, siis vaadake kindlasti esimest episoodi ka. See on juba teine episood. Mul on nii voodja. Selleks panen need siin. Kaks väärti, piisab. No, piisab, et muudab. Kahtust on ei ole. Pärast pean kodunt läbi käima ja...
No niin, nekin hirveet. Niin tyytty kuin Sherikla on koko vettä. Siinä on yksi vitu metsä. Lammas. Niin. Kaksi viiseltä saa olemaan. No, mä panen videopausiin. Kohe panen. Jos no niin, tulin takaisin. Okei, superkylässä. Nyt kysyn tälle, että tule takaisin. Mä kutsuin sitten sun järjestöläksyllä kun takaisin. Meillä on aika vasta ikkus. Se on vielä jalluttavalla. Hinnan tämmöistä tukea. Mama. Ja sieltä tulee sellaisia käteviä kuukikoita. No niin, olen kotoista sieltä. Ai, sinipudon olen takaisin nyt. Tein kotosta sieltä eroa. Iskokuisin sukatiin järven mun sillä kasvassa. Sinättä kun kotiin kotiin. No niin. Koska ei tuotu se.
Jälle unustasin pärast enda koogid tuua. Ja võtust on 29. See on 1, 2, 3, 7. Nii. Võtame kõik oma koogid nüüd siit ära, mis on nii niimoodi. Ei tuli. 1, 2. Täpselt nii palju nagu vaja. Kargan. Oma muna. Võiks nii. Koogid läbi ära. Mun lähen tolkutust munad ära. Siis ma saan need poodi panna. Nii. Ja sõgargi. Like, suud ja komment ja nägemist.